Ngeres, ngeres. Udah. Ah, udah itu. Udah tenang deh. Udah itu udah dibayar tadi. Udah tenang. Tadi nggak tahu itu berapa banyak setelah ini ntar dibikinin. Pak Yani kemana Pak Yani? Udah. Ah, udah itu. Udah tenang deh. Udah itu udah dibayar.